slime kita buat. Yeay. Kita buka ya. Ini masih agak lengket. Dan itu slime Ini slime aku. Ini slime aku. Ini slime aku. Ini slime Kesha. Ini Dinda. Ini Sita. Kita buka dulu ya, kita keluarin. Biar lebih jelas kita keluarin. Ini holdable ya. Wow, station. Kita keluarin ya. Oh my god. baju karena ini udah kenal sama aku, jadi pas aku tarik udah nggak nempel. Oke, gitu aja video kita. Jangan lupa like, don't forget to like, subscribe, and comment. Dan kalian komen di bawah ya, selanjutnya kita akan buat video apa, soalnya kita bingung. Bye. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan lupa juga untuk share ke teman-teman kalian, oke? Oke. Bye. Bye.